buri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigoro byonsi. Oboremi bw'emete nasali omwancho omurigereria buna bono na ikire mugondo gaiga bwo murimi oito guchukwa nere buno kurigereria buna mugondo gaiga emete nigere menge kigima ninchi gusanga amonaye elinde nkoira ya mase ya motukwane na gusanga mange igoro y'oboremi bwekerero anene mono kubeka amete ase nasali na kirikega neiri elikobeka emete ya ase nasali goge kolengani gwekero kurigereria omwancho omurigereria emete kubekwa ase nasali tari gento kirera isi nega siengongu anene mono buna bono iga engakie iga embura yabere ko bage okiana imeyeliro bali agusi sanga no murimito atatebiera ningo iganga itole nanene mono nkiye kumwira erego koro oboremi na kibono Hezron ndo chinga negasio konya go simulire binta kyake akeiga gastora konya kwangaika maranga mbuya mono sana tigatora changa monae eliro totebie ngani nkikega neire igo mwancho murire kana utubwatia ase mitandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bego tumira SMS wetera sena mbeyera ase screen ya ogabu elito yakubato gusanga asobwamo inyoro utubwatia aso muroberio iga kale tobotambeli tukalechi matatu na ichemildred momanyi astogo sanga na kwemanya mange bono oyo minto Hezron asabaligereria baitu begeta seni kya Ndizi TV kora batebia anene mono ainingo na ndiga iganga itole anda kitutaragendera yanda mange ndiga mana batagareri inja samalia tankor ko Hezron makori ali bande banganji tamono bando ka dance stand bono igasi tole igakuru ko ya twenya ensemo ya nyatieko tutu chache south andake gwatebire ngoro kuri dance ane ase bali bagwanchete nandi gwatebire ase bali tokomaito official Hezron bono Hezron kora tebia ngo nkikuwa gakorre otarachaka oboremi obubwemete ase nasari nje basically asobo magwana bansindoche igomenyerete oboremi bwa mugondo gocha iganje ndocho magwana nene mono igomenyerete oboremi bwa mugondo gochenja kiga nyimo tarachaka atebire ngo chenja kwarenge kurinde bo kirabono igekero ngurigere mugondo gaiga emetobegeta ase nasari nigere menge nande bo igondo chinga nonye korere toborindi bolibo boganairie asensemo y'oboremi ostogote ba agriculture department no korete oborindi bolibo ganeri korate biango na kigwanyorete na kyukwariganira iroba rie nasari asemete gocha ase kwariganira iroba na kyukuryarigani nkikeganira oboyo ngo bekubore amasakara ya iga ye nasari nga yokorusiga kolengana una bono iga amasakara imeyense ito ya Kenya na lebanda tinga genti na yora chiko tebinga inu asa bantu be nasari ngonyora mura masakara kuracha kira ngo aso kwariganira iroba ndiya mano iraba emete ne mieroli sana neliraba ekero de tayari gukorosia nasari bed rasmoro siliraba iraba rasmoro si yokoros mapema oligekero boyo nabobo bwechombe bunenjamono nechimboli cyane ngo sankereriga nakubeka nabo mix natika kwata bakapisa ikoliro beli weekend tubeke socket ime akonyora ndi roast 3 months earlier 3 months igo buno kunya kulibeka kunya koreto buyo bwa bwe ngombe buna gwatebire bwe mbuli bwe chingoko kwabekirani kwabo mix kabisa anda kyase nasali ngorande nga liro bandika ne irigo pimu kwa manyanga usindi bwa toboro iranda kyaye kwanye kwirige tambukiro bunekyo ekene tindali pima lakini rende bono kwa batarekere bibange biyo kwa gupima liraba bono nje nkora liros mapema nkoli ros mapema asengenje to kolima na kubeka isakarema moto yorunse wana maraba kwa bekire watebire 3 months earlier kwa rosiri roba liabeire boikiranu ligo chaka kubekwa sen nasari asemeture yemi toiranga se process yo kubeka amaraba asemetura na ndanda kina bago tebenga yo kurusinta terechiga kera nigo chiri chinyingo tebinga igo kwalete chonsirimo igo kwalete tengenge kora toiranga sobwagale ndiya mano dira bakulibeka kwanza kitakete capital boniga emetembegetega na bere more than 300,000 yeah emete 1300 neraga boni emete 1300 gasiyata okaraje kweka semo ya maraba kera paro sirira baliao bono rasma no ganitelepa
egasi y'abantu baragire korwa ikinyore k'abantu baragire korwa ekere bagokora socketing ono ensemo y'eki socket inche korukane nakabero omulemi owane akafandi previously wane akafandi ko yagatwaire kere yakoire obwoyo wale ko twa seedlings chechi kabiri chechi popo egere twacha kwebekera company yakarora abalemi abana batoko babintu ebi mbali go chibebekera ono bakamanya korora no ne kitokora tukonya abalemi aba because wane akafandi yanjete emete bakarora no bona abantu abeto kubabekera emete bachiboyi tiye kerenga kierongere nsiachakire bachibaira gusimeka bona keko gara bakaini bentengente lakini rende bakanga chukumu iyo yogutengenera bona inche nursery bed ona ya twenya even though mbagwata chi branches atapats na bono nerere kegogi eya mwabeje lakini rende bono nonye bakoete egasi ne gwata challenge chaye igo project yere One Acre Fund gosene ya ubinafsi lakini One Acre Fund enchete buna ogo sponsor ibuno mulimi okay na bongo tabane yani asenye njo ninje nursery bed ona egento yoka One Acre Fund yakoletana kwa materials na kwa support to make sure nga at least rongere nsichibe kabalimi bako na abantu bonsi banyolire mete basimikire abalimi ababo igo bagocha kugura mete kurwa sole gose bakwe for free One Acre Fund taiko bana limete One Acre Fund yeba bekerte mete ga bachiboyi lakini rende ike wangongere babegete for example bono yoro mulimi One Acre Fund igagochaga tomo emete chat onya kale willing kugore yende omanya komenta n'umuntu ndi bwensi natabano igore member ya One Acre Fund nukaribishire gocha kuyemete nugocha ngo kwande mete ya 20 alafu eyende auto promote bona gwatebire nga emete yiga kwanyeretire gwachakire kwa iru echi seedlings so chango cho chake echi seeds ome ocho chake kuchibeka maiga chake kwa mkomera kora tebia nguna kyuko beke kero go package maraba yawo seed eligo kunyebeka imen gose goko okonyoronye simegete kando kwa kunyebeka kora twerera ngo tumaye kumanyanga kibo kubiko ndiye mana akari twakore socketing twakolire twabangirega umite unokunya kubangaga igoko ba ete gwangongera umite yigo tebirege te 1 meter square boxes box yikurwa go tayire 1 meter akanza akagoka yabona karega akagwate imete 529 koruga igaba ko mwali mwena ali 529 no iga igono ege metenera bunante nini iga emetenerera tokorete partition yaka mutenga legaiteta na kanlenga legaiteta abu 1 meter igo partitioning bune ko rase mete yo motoyo noyo ige ne mete 529 ere 529 ere 1 meter square ubona kurwago cyari naburanya ole mete yere none kiri gusana ono kere ko wakolira socketing wakolire because yere menge tokunyara kwanda gusimeka kando umayegocha kuburete ko bigasenko ono chi seedlings yeche tokoleta twabika each socket twabika even though lende tokobekemo tokunyara kubika kamo emetenero emenyerere bono nge pinas konyora kante terekae karaga kemono na eucalyptus yokonyora vintetere byaje birebikesano tanyari kubika kamo nafo kubika because none ebintu byekaro tega lirio ko beka seedlings taliras move 100% nakonya watumira kama bona lia sobegete tate kale achire kwa mukonyore nere tabwati pali place igo bono igo kobe igo bino kolete chi seedlings lirio okobeka anda kengo bekole amoya yeduka kermete buna kwabekira ali kwa ngwaliganitia marabao okabeka amoboyo bubwegenka totebe nga bwechingo ko usubwe chimboli bono waikire ga maraba kwabekire kwa tebire socketing kwabekira same turaime kwabekire ga sirikali nkobekoro obwoyo ga iga obwoyo bweduka ya bono aliyetere tuna rostrira baliane bono kere na bikire seedlings igentemo korana maraba nkole samanuke alinchunjugete tubere manya kole taka ubigete gakeiga nkabe nkole mulching ekere bya ruro na Rusia bono enetie ya chakagere ga siororo bonzo tara ikasense moye neti obolindi bulio kora butambe kwatebire ngo chiole kera kwa bekendetere ngo korore mulching buna bugo chaka gosoka
kwamenye kurusi eneti ya mauchake gas zora chwika seneti to chikumanye gas ya iniriri kora tutebya ngubole ndibuli okora butambe eri kwanekya nga emete yembu yagosoka kurunsa ubole ndino bonge asa ya rasimo menyo rasimo ba kera lituko koliere moso bono na graveria yagosoka after 7 to 15 days bono ba rasimo kole timing ya auto tige biye yenga chenyinge esali emete alafu ibintu kende amache umutuyo toko bapila amache na nyendi ryogo wakolire kwa vikire seedlings kwa kolire mulching kwanya kobori gogweta na amache ya anda kora tebya nga type nirenga obegete mugonda kwao kere kerondo chenga type nchiro chindi chihanga chingao kora tebi gutatiga gravelia mwancho murigereria no mukabiri mekabiri omwancho murigereria asaba gusiba minto ngagerete andake kuombera no mukabiri gose no simekete mugondo kwao na banke inigo twaje gusimeke mekabiri ensemo ase compound ensemo gutira neba mugondo gutirega no konyora twaje gusimeka igo gendera gutubwatia asomoro buri no bonda sto no mulimita sandete gutwerera no nyiga gukwana marieta yasemoro weke nyamorero na itoba gusinto nyabeke asomonu oitobeke gusi kora tebyango gutatiga gravelia na ande metekeyo osimegete mubate mete aina etani kitwaina sana Tachakere nimbate cypress itokoro pekerugo nimbate pinus pine tikoro komo bunduki nimbate liugandi walikoro kaswarina tinga itoro lina likoro komo ugai likoro kungaki kaswarina nebiu baliye to kusimeka isuko libata mogama balire libata mogama licherete buna seito nyali bali to korokega torosi lakini naigule nchiri tandiro kuliruka litandire kwaruko ekerobo ekyo licherete buna keroke karoge gutira lakini lirire lio gali gosimeka usko mostly bakusimeka isuko alafu ntobwata mapopo amapopo narongo ganifura bali mubaito kusimeka ispato of fruit alafu na tanto bwata gravelia alafu nto bwata eucalyptus nende nto bwata omotokoro ku makamia no muobo ya makamia no muobo niyende mende yende asaya gale ngaki yende nero italeti nkobeka tole paka avocado ekichaki sasa ya ono na next season hopefully last month mbeka avocado igono bwata kerangire yo chobeka avocado kera ntumaita avocado chaki sasa nichi binakuruka hasa avocado na hasa avocado nitagetonyo kore ntuge kurukunga grafting kera to gocha kwenye simeka yoka direct okay one acre fund ngeko toa seedling chire ready chitali kuchonya kwa mangana grafting chire ready ayo no gusimeka uo kachitire no koleta socket chabi chire chine na kasechi chire chingale koleta kawaida tunatokobeka oyebeka imo yetubaka iko basi ngo mwancho muri yako igule season yende no gubuna tocha utaragwa chaga ganto chonyore avocado ya kisasa eyituma ite kurukunga hasa avocado gatie chinde chinyinga nemono has na irerete libageriria chi avocado chiekerero igo mwancho muri yeria ganda gutubwatia buno yo mtaendete gutwerera kora tebyango ase ama emete yo simegete gaiga watebire no bwate chi type ose chi emete chi type isanemo ase type chi isanemo andako kwa makwabo igo kubuye kaine kero maite na bora gravelia gosomo kabiri yo nigo koiro mukinywame osonyoro yo yonse na matuko abuye kaine kwamera limo kora tebyango boto bauti kaine matuko kera na lego chaka kobeka seedlings ena chakerta cypress na pinus igere slow as a germination but a kere long cypress na pinus it take almost 21 days gravelia eucalyptus gravelia can take 12-15 days eucalyptus it will take 7 days it's the same thing in a makamia yitwara ko mulinga yanyo mobo iyo kora bwateraga butragenda somoti mukakego kotoko chikwira na asensemo yende ya kabere nuchiko twerera andake amaroiro gochikwanyora gaiga asenasali gose challenges rio chigwetera gaiga asenasali igo mwancho muri yanga yatorogenda tutubwatia imeyo morobole bobole minobonda ase wikira bona iga omulimi tandere togotwerera amange igoro yobole miyoboiga bwemete era asenasali oko iguro botoba utimbororo asemete ye kwama ase ko igura asemete ndenige koirege kege tamba keigo neyende ira obwangake igo genda gutubwatia imeyo morobole yoiga asbwetera semetando yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bego na bogotomera SMS gwetera se namba yera se screen ya ugabo togenda gusanga asobwamo ketora ndaso mutimo kakego ngwira natule
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imejumbu chokisi nigekurwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwa tobokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kitokero montachi obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Oboremi bwemete imeeliro balia Gusii nigo bwandete kuira ekerenge kenene mono ekere kolengani wa nuboremi bondo bwao ekere kolengani nga emete nere kogera twanyora embura nande asense to ya Kenya twanyara ko batokoranga oboremi bwemete nigo bwandete gusukiwa motu gusebogendete gusukiwa motu elindelio embura enyara ko bage gutu imense to ya Kenya bona gandero tubwatia imeyo morobori boboremi no bonda oyogo kira butambiri ko lya 13 chinsabire chamagoroba asto gusanga mange sto gutaraba lemi au elinde twanya ko bato gwesemia amange gandero tubwatia mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bwana botomera SMS wetera sena mbiyera screen ya ogabu wana gani gotwato omulime tukurugaiga asensema ya lia twenya asande to gotosemia mange na gutumanyia mange igoro yemete ekere era senasali wano Hezron ekero ndigeretiga iga mugondo kwa ondo chinga no begete kind of a carpet carpet nindo chino e madam ni moro chali akunyago beke amasiania aya ngarete no chiko totebia nta itoto erenga amasiania na ya gaski pono te tora totalia mpaka mugondo ga igora totalia otorokia amasiania na ya gaski kera kerongo nyaroche ga igati maitiko se producer no nyaroche aya na rayo moligereria ito nindo chenga na raya ngo kwanira tigara totalia totebinga amasiania na ya gaski anene mono ga iga ase mugondo kwae pono kora tebia ngo amasiania na ya gaski ga iga amasenia kera ndo chino begete na ega amasenia ega gonkonya sebinte binge egente kitanganya saya euri nkomerere one kero begete amasenia yaiga ngotangale uri komera bwangu alafu bona amasenia kero begete iga naende ebintu mbiro bono mwachira bageni bana iga mete ase nursery bed egento kero ekenge na mache bono nkonyorora saya na bwate obo amatobe lakini bona kero nkorete iga bageni bana na bacha mpaka ro gusima tobe na rasaya ngotangera amatobe ende ngotangere
weeks nchigo soka bwangu ono iganji suiye teri baga onya gukora weeding every week kwanyora yangire no nemikinye bere ntara otarakora weeding gosotara simurira ebinyambi nindo chega iganga pipe nere ruete kurwalia na nindo chego seko na wega steko kubeka mache kusikusiara mache ase gaiga ase chipede chiao kora tebyango nga nchitora agenda igora ngiranga pipe yegente kina kiyekurukwa na ndi gasia enererie kegera maite bantu bale mibange mbale bali batamaye tigoro yebintu bune biga ni ntage toto tebinga machine ene ya gaski na ndi na kiyekurukwa kora to tebyango gaiga stoikire sprayer water sprayer yanko nyete sana ese moyo ko siagire imete ya mache eso ko tebanga ne kan okuri go siagire imete ya spia mache na vera kabere gasia ko musano mo raito ba mache kono rinde inafoko nyora ya enkonyete enkonye ko spatise emirande na ironi ikura sendise ya mache ona macha ya na ranko ge spray ene enkonyete na ya gekire ga tega ona nende na bongo igoba nabo guski kora skiango torarra no guski kora skiango no guskia elinde litonya igo mwancho murigereria no ruche muno murimi to agaste gusukia spray yiga nande burato tebiri bene spray yiga ne yo gusiara amache elikwane kyabuna emete yango nyorira amache isaine ende lite base kunyara ko bage gukwa igo no chibuna agenda to gotwerera igo twarure ne spray te tura skanda ke tura tara guchia sanda nyako baga otebia nga gotatige spray kero gwasari igo kunya gusikuru ense masense mende gusikuru ense mende guchia seyende do linde ke kunyara kan korere limo kandi to vere ta ende no tage ego konye site na ite site ende nanya kutumia watering time tiganda ko boli limo ekerere gaiga buna bono gaiga se kwanye bekire bono iga andake approximately ni stay kaire gaiga okorenga ni komye koranga bono gaiga machi sande kwame gusukia saya na sande onye primero tu na ko baga ni ta ka tan ko so na nerega ige sabe tile ni tisa iho kinko na gusukiga ni me tengo kinko como no treni tisa tikairi iho approximately treni tisa na ngo yanga wanawa kunya gusukiga kwanda alikwalibiri kwa rasa wotare mate aisani wasukia buna tugandate ko taraiga ndo chenga emetenero ro ekorokana nga ere eyende nyolira sinini eyende korokana nga ne tambe take anda ke kora tutebya nkige koirera emete yiko ko baigo wone mete koirera iga challenges na kiji to guchwanyara lakini renda sense na mna kurugurura ajina mete yana ale kujibeka ininta po yana ale kujibeka na bona kabisa kanga kabira bona kwenye kutoka kinyendere tokobeka bona kurugurura ya chacha kababoika alafu bona ndo kuta kwanyara ni ngatiga kwa mtamba ke ndoro moke maybe ndio kwa rotari mete na kwa nyara mekosea maybe ndo kujego ndo kana kasana ndike tarabe sana ndike tarakuna ona iliga tokonyara maji mete na kwa nyara ya chia tigire eliende bono asemete buneriga ntaitero tutebya ngamarwereki agwa affect metege kolenganwa una tokanda tukutiraga iga eseme buna tokanda tukutiraga emetenere ndo chenga nigo yomete una tokona gutira iga buna tokanda tukutira iga umulimi ito emete ndo chenga nigi yomete kigima anda akekora tutebya ngo obuno borwaire gusiningiye kwirira emete buneye kuoma timaite gusinindusyo yomo omwancho mulirere bono ligere tyo motoyo ekerobe kireme gaiga igokorokana ni mukagerte bono ligete mete yebere ne bwate oboto bauti yake oyiga ni gomete no yoiga ni goro mote kegima buno korokana iga ni goro mote ero chakire kwa man bujole no gasto gutira lakini oyo omete tiango mali metara chiko tebyanga yenga tie challenge siria gwetera gose na marwaira agocha aitemete kora tebyango nga aba na marwaira nandika tie marwaira gotatiga yiga otebi marwaire ki alia wa affect emete ya ogaiga bia bono amaru emete ni wata marwaire lakini egwetha nere wa affect emete mono bono for example buna bonenga kiye kiangaza yenenga kima omugasoro letese nabo sialira majo para wasialire lakini wasata ni point asanaro tarasialira lakini rende metene bwata marwaire for example tu sako genda se Cyprus kogoro tukwate gichuni gete ngocha byako turagenda oro turarase Cyprus igo mwancho mulire kwa ure Cyprus ne nabatebye kurukwa
na kiwata bokorokwa bakora teatro ke bakora umwancho murigerera nere yo nabatebi kururira tangani otige gravelio no mukabiri tigara tebi agabwa se bakora nga mborwire kiobu bokoria bakora asokorora na twikiro roiga iga na se bakora torochi umurimi tuturasiko guchi mu Nursery ni gaso gutorokia nga oborwire obinga ibore kera na rode no yo moyo ometega omutoyo nobwate oli opukesana yani nobwate omoyo moke omutoyo na finance nobwate omoyo moke sana oise goitali ninko nyabakora gotari ndimo konyora ebutogete yoka buno yomete tolerance wakumingige ko butoranga changalia raisi ngo karugotari ntumbere bikomeka kurobne bichunigete alafu engakiye yo mugaso maruire tari manje bunenga kiyembura engakiyembura omanyete oho kendo boli ko kango affect boli paka lakini rende liyo gondiro togo cha twasiara ya kanyogo kendo bolia lakini wona so mugase challenge ne takanyora na machi na reko bere mete yoma alafu ni bitu ningiri bi affect emete moso psychology anda kia mapopo arongo nyararu buriru meta mapopo is a fruit na chi fruit chinyinga ko yorole chiko nyoro muchando yibwa maruire kora tebia ngunga ase mapopo aro oboruire mbororo tetrasko choro mwanchu muligereri pole elinde nkoro kinga omotoyo no bwato buruire tianda ko iroro nkoro kinga erinde tumanyanga omotoyo no bwato buruire gosero igere buya kegimere tabwati muchando nde bwense amapopo aya ekeracha na liansumbuete akaba ngaiga tata yani gakwa matali gukina no naboniga emetenere gaiga etamereti yani yendere menene yendere meke ono igento tutwa na bwate problem ga ipope litagetelira bagetelira special lira beli one gaikera lira beli li popo ndiro so tinjere nawo ndiro tindiro so tunali lili ibona ali kurukaneti lakini eli ukoli chunchuga because ili popo lile lingaro ligocha kopwacha ono li problem nanyo tendemo kudibuire no bokendo lilo lina liagete delight ligeta se bono likamocha kolinga ka buna bono ndo chino nelite na rosiro liringa gete omolire lito oitskolira no nelite ligo liringa gete kegima nanno na bo igondo chenga no nyindi amapopo na rorokoranga ekala tiganda korokia omurigereri itonya ko bagokora obotabauti borororo no buno murimi takwerera igo tororenga etabauti mborumburu byobo osikorigereri popeliga ndibwate karagetere muna kolinga kanara ya kwerera omurigereri ito angere kolinga kagaiga ando sikorigereria eliga ndire obo green boli bwate na sandelia nyago tuneli eliara bokere kare nyene ainga garte na ralia maruire okoherera kenda ko tutebya ngura ndi maruire kia yanda mao bona yande ebichuni nakwana obo kendu obo bona kutali ko manyanga kiye yo mugaso si bono ekere mbule gutwenyinge obo kendu na lyo konyara bole alafu ebintu binde tubwate ebichuni binase bakonyara biro kurusa ibota si aleti eliogo na bokonyora ebintu byo byasaleke anda kali popeli ne metinyere ngali ko irali amanya ko bali bwante kuruga igali chigosime ku mugondo popeli emetinye tatu oniga na rongere nsiego chaka immediately popoli oli bwante kuruga isokoli eli amapopo buna ya manene nkoruse li okonyora lya etani lyo muri oye ase okonyora lya etani lyo muri oyo okonyora etani liri sakale bono ya chakira kogenda lira bantu yachakire kogenda lira bantu bono tegani irigo eli guchiko chanda kero guchiko simeka ikobono noko batutabwati embura nalingenda tutakonya kolirose lakini immediately una rongere mchiko chaka mama popa abone takorwa igona naende gutatiga kwatutebirie surprise yoborere gutwa ni bichuni mono kwatutebirie liga buna likongya kolingaka andake nande semete yo simegete nande marwere kialia guchianyora amarwire mono akoma chikokekana lakini egento bino mukabiri no kore system sana mutuli oro maremere liko bwemete yende ono challenge kinene no kolende cyprus finance na popo abuno okonyare cyane ono tigato skeiga tonyara ko batogutina asenseme yiga astoko endra koranga challenges kichirie ono taito tebinganch ayebuno muremi challenge kichiri ogwetera likwana kyabuna emeteye kuruga igabuno nyebegete igakaye chikero muremi ali okwetera asikera lituko
challenge ni chini kwanza kero kwa mwile kubike nursery bed mune yeke wangu kenene kiemete 300 na in fact obwate nursery bed yanene mune challenges ni chini igantu gwate weeding ntugane iria maji there is some labor, there is small labor ya kufanya vitu nyingi hapa ono ga challenge ni kufanya capital sawa naona tuli sponsor sama lakini lazima utatumia pesa yako asemendo weeding ndio kwa ndio sana numero cha sayara kutega ni fact ni kazi imefanya alafu bone ngento kende diraba ne challenge ngusitole to ganga tugate diraba obeka socket ye socket 300,000 irabe isokoli de kase ketega na oranyore tipa na ninye gosisana eliuri de dito busia no korre no wato mugonde kino gokuri diraba yuko kwa socket ni kobore no sobna graveria tagetara bakadi kametanga na so mukabiri orenge yo so mukabiri oro busirira beyo to beke gano tabeka boyo mukabiri ora ku surprise akino no kobari tayo na dikeko gara twarosia otte kinchiro akino bentenga kora bwatera gabutura genda somo timoka keigo kuri ngo tugukwira na sense mo yende ya gatatu na ndire iyo mwerio no chigotebie Gusii netie otebie obuya bwo kubeke metese nasari na ndandake ayibuno mulimi nkiora chikogania serikali ya county ebakonyi omwancho muri lyanga no genderete gutubwatia imeyo murubiri bwo Oboremi nobonda oyogo chira botambiri tukoria chimatatu chinsaibere chamagoroba astondete kwererwa no mulimi ito aliago itiragaiga ase nasari na ndandake Oboremi buria okora rituko ase rituko yogenda gutubwatia ase mitandao yitu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bwana gutumira SMS gwetera ase nambiyera ase screen ya ugabu inyora liboria ondentere ne megase gatasen kya Ndizi TV na no yogotete tugutarira so bwatie tugo yao gusandosi aso korete Oboremi bwao ayo sira bagikira ni wakero watumire SMS tutara somo timoka keigo ngwina na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe esukuru y'okwegeria Oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya ase birengo AO y'Oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Oburundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Oburundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwako mugima aborukia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Oburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirule aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School
ya egasi oboremi nigerengia kigima na ndege kwene kiwanga sedro bali tuli Gusii abaremi abange gose abantu abange meyeriro bali Gusii nigo banje toboremi igo bunoro chiga nigo ngerete na inche gokonya oyo minto Hezron eliko imorera emete ya machi elinde kine na into chikoyonyora na inche nchiko yesimeka nchengo tebinga omutoyo nkiyongonyire ekero bwamire bono mama ngoro chinga no konya gokora ndegasi no tono mongina ga igana baga stenera ndo cheko beka masiana ega twakwanire tiangara ndamo bolinga ngiye kogera gwako kora kwa beka masiani aya gose nkiye uko ira kubuka kokora masiani kobeka masiani aya gara maya igagurenda mache nabonenga kiangasi kere kenge igemete kero ya nyura mache nkomente nyero bokendo in case bono no bad mache tayo mambi obokendo bono bogosafu baka mambi igona ko unende nebwate challenges takirende nyasaye naro abakwani bobembaro kwewo moyo nga nyasaye noro chenkingo korera igo bono mbiamo no twakire muna sogo chakwaini oro gendera ne gasi yao kanya kwendera ne gasi yao ogendera ne gasi yao na chitika ngendera ne yane igo omoligereria noro china inche ningaste kubeka macha yaiga na chitika nda konya elinde naye omoligereria naye kwa manyanga goikato konya neiga endo boremi boske motu esengencho boremi nabo kogera twanyora endagera yitu yakera lituko anene mono intubuna abagusii igo bono oyo mito Hezron ntagete turasukanda ke gucigaria ke gose nayi watagora mwagera macha kego nda turasuka gucigaria stwarenge gochikunyara kabago gonte binga asemete yiga mbu ya kiborororo no twarenge gaiga nda turante byanga asenseme yiga emete ningi yago konyire emete ni parte obuyobonge Kwanza gente tani sasoso gwine kam. Ono familia ne no etegemetega. Egento kende tali familia ne yo. No nyine kenyole. Anene mono ngo fight gete go itere mete singenje koro ground, koro socketing, koro weeding, das maninganeti, samlepa. Igo eye ne breadwinner ya bantaba. Ngo tutebene konya tabanta bange nande ngo konyere na ikwegendere ni familia yao. Buno endete okoro buremi oboiga ndo chinga no begete neti na nda seneti ya baremi bako yebeka na bakekegima kora tebya ngo nkiyo konyete ngasiki okonya neti ye kwate gasini neti ye tuchakire mna bone stress ni asaye kyangasi osikuligereri ko chiskali enjiro mugaso bali totoli ole baleta igo nkwake ngo kanyera makali yo mugaso yani liva gemete yali ko mugaso yo skari dare kwanyora makali akanyekere bono no mugaso go chama toli strong no yo risko egento ke bya kurenga kiyemo emete bune li finance eso kwata benye begete free ne tietaya amatoima embraniri gutwiri nyingi amatoima okonyora yatule paka ya gukuire meteri ya rusirime egento kende amagena ekere mbule gutwembe embule liembe eneti yengo konyere egere embule liembe te affect yemete igene tikene gento kyamana sana ekonyete binte binge unaboni ke kyangasi ke keronye ndiri redirect okobeka ke kimaiga kokoruo watigage asaiga gokamuka lakini wone net yene zuyete mugasuri go direct sunlight ne tangete wone go gera kagasuka go cha agake ya nande umugwe kolengani go mwacho muligereria asichinga kichinyenge net bune yiga nige go kanya umugaso asekerengo kie enusu totebe 50% of umugaso ni unona chire keno intu buna tole mega iga umugaso yo osoko soka iskali umugaso ro igoro munge kegima ko bwoyo iga igo mene tiga kona cha umugaso by half yageranga emetete konyora umugaso monge era abasikuoma bwango buna omulimi itanyara ko bagago twerra anda ke Hezron kuna toko robolimi oboiga kwarire emeteye bune kwama na gete ende menge ase omotoyo mukabiri kyara ndo kino rosumeta sekerenge kenne nege kengana na kekoira kobera se Nursery etaranda somulimi asomotoyo iga Graveria ono now for instance graveria ye ena yebegita se Nursery ye omotinyo kominomo igo bono expecting arongere chiko chaka go chakero omotinyo ko mwali bo omotinyo gatatu riri mpura ya tule kabisa emete yere tayari wasoka ya mata bana be koira 3 months to 4 months again dabo ni chikusimeko iga se 3 to 4 months ye nabo kunya ko vekera match aro to gotika itatu eti amacharo rasima
kwenenero na ebinyambi kuruseli kali tata keiri anda ken ngo chole kwa ruseli go sino monto ko beka kwa ruseli go so go siara kwenelia lia ko go siara ya ite binyambi byo kaya tige meli ko te byango ngyo chwa ko asense mo binyambi igege to ko ramanyo etoko nya ko ruseli no ko boko that's why na go te byo ko batoko nya ara ko ruseli bono for instance go chimatali asenali ntara ruseli igo bono ras manchenda ngali bantu babire batatoiga bankonye ndatu yo montenero nya liro besi go tsebe na yo gwetuma gaigane na mono na bantu be abanyakenyora barongonya konyora bali gas na semete yiga no sumegete kero korengane kero kora comparison ngigi akwirita yo karanga tikobeke in nursery apart from konyora abaisani abaya gusaba konye baga konya konyebeka apart from kubanyora ngiki agarito karanga tikochori mete otamwe tobeke no nyene chinyene emete uraboni yense ya Kenya netangashite netagete gusumeke emete menge netagete gusumeke emete menge ekivono injigweka nje ntakete kuchangia pamoja ne kiombe kiana kiawa ne kafan they are very much willing gusumeke emete nende batagete kero monta asumeke emete egererende tocho torosirire rito twanyore mbure isaine igobone na roche mbuya tiga singati anseme yemete nende kana nyoro muisani ogonsiro konga seedlings konga materials singotumeka na washukuru sana bono rende egere ne intutogendereri anseme yo gusumeke emete ya buna ndo chogenda to kwanira igo na kwerera igo nindo chinga igasingo korore mugundo gaiga ande buna ndo che ngweto muri kigima nsemanere gwa kwana ya maraba konyora maraba anda ke bone kera maraba ilja ali sokuru singa yo chikoro cia maraba ya kwendera kubika bone ko biteriri ogendale bone guikira bono turo chimuna ya nsana arusi bono ngoje guikirere igo akera elirepi uraboko kendale naboko kendale bono kusuka kuchiarake egente kenonyora maraba ya maraba naboko rusiale nabwe kene kera macha alire muntu naboko endaroche no mutwe bono nonye gwateba asenarali gwateba nga ekiombe kia 1 acre fund na kia nene mono gechangirete okwendererio kwao kwemeteje iga andake ayebuna umurimi kera noro murimi kera nere igera ndasore nkiuraga ni serikali ya nemono ye county as a section yo burimi enyare ko bage ko bakonya buna yo murimi enyare ko bage konya buna yo murimi biyamana oje no kubwa kwane ko ganalenge sana serikali ya county ya national government ebe ko kwa ya se project ko se project yeno ekera talinga ninje gweke gokonya gokonyere gokonya community as a whole naenderende bono motoyo taikwana gocha koira gusimeka abantu ende meteye gerega taligerega toni specifically era twabanya kiombe alafu next community nero toba karibisha tabaje koi one egento nalgo sabe serikali mutagete gusimeka emete nange chiro egere meteye rwabuna rongire nsigo chakaiga ni chiro nabono mugabano itusimbara tyo ko bata sogo konga nsimeke metenga kirende nabo konga contract yo ko simekera ngo simekere mete emenge kapisa kulingana no kurani kwao tali ras mongoli o kongo lakini ni nabo togo ko kesa ntoro che mna togo kali bintu bito nabono for example na kwana kale omuntu karago cha poi ngora mwande mete 20 olio tali omunya kiombe ngora mwande mete 20 omanya kororende nere kakikena moire tigalenda bikeno na kamia mpesa nerangolie yebono nerangolie mete no ne 5 gakuburukania 20 challenge nere tobwate unaboniga ni mtobegete chiachentisco chikonya kulika abantu bagocha kuyemete bono yikire rero mu gusiga ko gotebitimbo atasengo semeka eritali chibu egento no mukabiri oyo tutagito tabanga tubwatia soko semeka yanda aliyegeticha ali kando iga peke mukabiri eli nako iro na sarasini nenderende karo gocha kuyi to gocha kuya ngabona ko boko ekuboso enda aliyo beke sikunyu magutige yome asemuto yuru bako ikirangale igobone kentonale ko sabe serikali egente ketanga nechi nenderende moto necessary support nonye kinde sponsor na 1 acre fund challenges injiro cha capital teko guisana ki 100% ya koiro materials lakini onye toko university ayo manyana savire ni factory ndigo kasi bikire igobone serikali to ko savire ko ino egereto gendereria nenderende
abantu babaye bagendere kuragira kurwa Handake asama tuko ali guchibusio gaiga gusase miaka iri guchibusio gaiga nka inmarro kyubwate yo kwendelia uburimi obubwe Nursery amarro mbwate serikali gego tebete tukusimeka imete milioni 3 ama bilioni 3 ntakitene Jacob part of it ntakite kuchangia tayari nje na rule more than 300,000 next season pia nitatoa zaidi ya hii ono nje amarro mbwate abantu basimeka imete ngono bwate passion asimete sana apart from kobo mulimi kosa apart from konyoro mokonyo gokonye to kandelio bulimi obu no bwate that passion kobo bwate that passion that's why roche binde ibirega onye ndirina bwate yuna lebo kali binde bisingo pando ko bandu sponsored mbyale wikira lakini njo ko bana bwate that umoyo yingo no bwa kwane angona inje nabona simeke meta sekete ono ko balinde na inje na bwate umoyo yine ndenkanyora wane kafandi on support ono na inje na konta geteko kagendereri na konta geteko kagendereri kabisa kero umuntu at least asime komote no yo tubwati bese inchu bono kora kwanirango umulimi umurigererio lesiko gali na ndandake utete guchaka uburemi bwe Nursery gosoyoraga ni gocha kuyemete kuruga igachi gusimeka kora mukwanirango nande oya advice abalimi igoro yemete biya mono abalimi bali bandigerereti uburimi bwata challenges lakini egento oburimi botagete tangani commitment na kitoko kwa na eruge yeriende commitment okwerwa okweru mono lazima bwetike omaye kogendera kentonke yo kego charaisigo kokeri ento lazima bwetikane omaye kogendera lakini rende onye na kongusire maybe na ko inspire in another way round nende notagete komanya guchi nkikegendera tene ndonye ko reading gochaka jeninde tayari for advice is free egere naye bwegendereri iho bono karibu sana tubwaterane biya mono sana Hezron aso gutwanjira gutara bakamugondo kwa ugaiga nande twegwa kiria soko nyorobo semia nande ndake egento gwangu nire nchebu na Mildred Momanyi emete nkora ena nole mete 20 for free asomodera trimanya kiombe timaitu gosomoremi no igwete gosomorigereria no igwete amangana bunayo Hezron yagoteba nande otebire ni gabwate omungusori bwo koranga abantu mbabwate emete komate nga emete nerego konya embura yatu ine gasingia sana Hezron mbiya mono sana nande orulo kugania gucia somo governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati anyara ko bagakurigereria abalimi buna abaiga bakwerwa ilikuwa nekianga emete ngusime kwerekera ntwaranga last month ntwaroche nga mbadete temete yari gusimekwa igasimekwa county ya Kisii ngagerete yende kande gasimekwa alikwerende South Mogrango mete yasimeketwa reforest neralia omugavana itubwe county ya Kisii abantu buna abana bu oganiri kurigereria ekegara mberwete gokora bulimi buno boiga gotiga chinsa chiawo chigusimeke metogo chikwana na for free tali gento kere raisi igo bono mbiya mono mulimitu nandi twego kiriko bamugondo kwa ogaiga goikenga kiende nande ntokwa na mange nande ntosanga mange sana egenteka mu byo kanale ko saba abantu bali skali ntobegete chiachente chitorro chikore chesta abantu bagocha kuyemete inkige ko gari tutakete toromanye nambe gocha kuyemete igekero monta gocha ekerento kwata chiachente yange kusiengima kere monta achira go requesting tutobate meta segete yawane ka fandi tutakete mweli kimoche koi tiga kuobwa na maybe monto gusabire lieta inamba yesimine ke bande o italinkondi onyo kwane ngoruwane ka fandi talikende ayebono okorwerie tele namba yesimi bune mbule gochaka gotugo o wakerwe simi agenda bakasigete boyemete igoti mo besa kwa bwanga maybe abanda bategete details chito naba nabaki igo mwaligerie to kwaigure ti otwaro bwaba ekere gwatebunga one ka fund go kwaigure nga no na bwa na roba tenete igo go kwaigure igo na bo kweliki elinde lyonyore mete eyere yabo semetangari ende gakina na bo gukundike nkoro orenge gasia okora yo gusiara mache ngwara buna na siara na marito gusiara tali gasire raisi
tari gasi raisi igona boko mubwate silinde nayo kwa menta ga ko ile poundi na hana boko menta no ende mia ta korra bobe mia ikwa menta na ta korra bobe iko genda gusanga mona intwa imeyo morobali boboli minobonda uyu wochira botambeli tukole chima tatu chinsebere chamagoroba asogotara abalemi au imeyeldo bali tulia Gusii twasanga mange na kwemanya mange igoro yobolemi bwekerero iko genda gutubwatia ase mitandao ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bogo na bogotumira SMS wetere se nambe yira za screen ya ogabu onyo gotete liboli ndilionsi na boko bolia na ndendira ni gwekoruga iga asigeta seni gitu kya Ndizi TV wotete ngo tareba kamugondo kwao ando se asotugete tugo yao ayonsi ni gago ikira ni gwakira kwandikira SMS kwetera se nambe yo era se screen ya ogabu tobase kwa bakombwatia se mitandao ya Facebook buna Mildred Momanyi ende tujetsanga mange na kwemanyia mange igoro yobolemi kwekinga kiende naende